Evet arkadaşlar merhabalar. Eğitim serimizin 5. videosundayız. Bu videoda hücreler, satırlar ve sütunlarla ilgili işlemler yapacağız. Ve belli başlı küçük kısa yollardan bahsedeceğiz. Dolayısıyla hemen hızlıca başlamak istiyorum. Örnek yapabilmemiz adına ben aslında küçük bir veri hazırladım. Ama öncelikle bu veriye gelmeden arkadaşlar ben hücreler arasında nasıl gezinebilirim aslında bundan başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben mouse'la bildiğiniz gibi böyle herhangi bir yere gidip tıkladığımda istediğim hücreye gidebilirim değil mi? Aynı zamanda hücreler arasında sağa sola yukarı aşağı nasıl hareket edebilirim? Klavyemdeki yön tuşları ile yapabilirim bunu. Bakın şu an yön tuşlarından aşağı yukarı basıyorum. Aşağı, sola basıyorum sola, yukarı, yukarı ve sağda sağa gidiyorum. Ve bir hücrede bir aşağıdaki hücreye gitmek için aynı zamanda Enter tuşunu da kullanabilirim. Bakın şu an Enter'a basıyorum, bir aşağı gidiyorum. Bunu genelde ne için kullanıyoruz? Genelde veri girerken Enter'ı kullanıyoruz. Aşağı okla gitmekten ziyade. Örneğin ben bir tane şehir yazayım. Bir tane daha yazayım. Bakın her seferinde aşağı oka değil de yazdım Enter'a basarak aşağı indim. Peki arkadaşlar ben bir sayfada evet böyle tek tek aşağı yukarı sağa sola gidebilirim yön ok tuşlarıyla. Ya da nasıl gidebilirim? Mouse'umdaki ortadaki kısımla ya da Excel'in bu yanındaki hareket çubuklarıyla ilerleyebilirim. Değil mi? Bakın bu şekilde. Ama eğer dediğim gibi ben çok fazla veriyle çalışıyorsam en sağa, en sola, en yukarı böyle tek tek inmek ya da bu hareket çubuklarını kullanmak çok efektif ve hızlı olmayacaktır. Dolayısıyla tabii ki bunun için kısa yollarımız var arkadaşlar. Bu kısa yolları kullanarak çok hızlı bir şekilde hareket edebiliriz. Nedir bunlar? Ben ok tuşlarıyla yani yön tuşlarıyla beraber eğer CTRL'ye basarsam bulunduğum yerin yani sayfanın en sonuna, en sağına, en soluna gidebilirim. Bakın boş bir hücredeyim değil mi şu an? Neredeyim? I8'deyim. CTRL ve aşağı ok tuşuna basıyorum. Bakın sayfanın en altına gitti. CTRL ve yukarı ok tuşuna basıyorum. En üstüne. Aynı şekilde CTRL ile sağa basıyorum. En sağ ve sola basıyorum. Nereye geldi arkadaşlar? Hop. Öncelikle farkındaysanız direkt A1 hücresine yani en sola gelmedi. Nereye geldi? Veri olan ilk alana geldi aslında. Yani bu komut şöyle çalışıyor. Direkt sayfanın CTRL ile ben ok tuşlarına bastığımda en sağa, en sola, en yukarı, en aşağı gitmiyor. Veri olan ilk yere gidiyor. Yani bu ne demek? Mesela ben buraya basıyorum. Şu veri yığının içinde herhangi bir hücreye basıyorum. CTRL aşağı oka basıyorum. Bakın nereye gitti? Sayfanın en sonuna gitmedi. Veri olan son yere gitti. Bir daha bastığımda artık en aşağı iniyor. Çünkü o son olan veriden sonra başka bir veri yok. Yani boşlukta ilerliyor diyebiliriz. Şu an CTRL'de üst ok tuşuna bir daha basıyorum. Bakın verinin yine sonuna geldi. Bir daha bastığımda bu sefer sayfanın en üstüne veri olan son yere geldi aslında. Peki arkadaşlar ben bunu yaparken aynı zamanda seçim işlemi de yapabilir miyim? Evet tabii ki yapabilirim. Bunun için de CTRL ve ok tuşlarıyla beraber Shift'i kullanacağım. Shift de Enter'ın hemen altındaki tuştur. Nasıl yapacağım? Yani bu da aslında aynı mantıkla çalışıyor. Çok fazla veri varsa ben mouse'la böyle tek tek seçip mesela 10.000 tane satır aşağı mı ineceğim? Tabii ki hayır. Yani şeyle aynı mantıkla ilerliyor. Hemen basıyorum arkadaşlar. Bakın buradayım şu an. E1 sütunundayım ve ben bu veriyi seçmek istiyorum. Eğer CTRL ve ok tuşuna bassaydım en aşağı inecekti. Ama ben CTRL, Shift ve Alt ok tuşuna basarsam bunu seçebiliyorum. Bakın CTRL, Shift şu an sağ ok tuşuna bastım. Burası seçili olduğu için bir sağdaki sütunu da seçti aynı şekilde. Yani bu tamamen şuraya aslında ben bir yere not almıştım. Hala duruyorsa. Aynen. CTRL ve yön tuşları bize hareket sağlıyor. CTRL, Shift ve yön tuşları bize seçim sağlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu da aslında çok kullanışlı bir kısa yol. Yani bunları bilmeniz size hareket kazandıracaktır muhakkak. Peki arkadaşlar ben bir hücreyi, bir veri yığınını nasıl taşıyabilirim? Ya da bir satır ve sütunu nasıl taşıyabilirim? Arkadaşlar taşıma işlemi yapmak için Excel'de bulunduğumuz neyse o hücreyi, alanı üstüne geliyoruz ya da seçiyoruz. Ve bakın mouse'la etrafında dolaşırken benim karşıma bir el çıkıyor. Bu el çıktığı zaman bu demek oluyor ki ben bunu mouse'la tutup böyle gezdirip istediğim yere bırakıp taşıyabilirim. Bakın zaten taşırken de eğer ben hücre seçtiysem sağ altta hücrenin ismini, gittiğim yerin ismini veriyor. Alan seçseydim alan, satır veya sütun seçseydim de onu verecekti. Bakın buraya getirdim. Aynı şekilde götürdü. Ya da bunları da aynı şekilde iki tane veriyi de seçip mouse'la el çıktığında hop taşıyabilirim. Taşıyamadım. Evet. Ya da bu mesela bütün tabloyu
seçip yine aynı mantıkla el çıktığında bakın sağa sola yukarı aşağı bir yerlere götürebilirim. Bunu satır ve sütunlar için yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim arkadaşlar. Aynı mantıkla neyi seçmek istiyorsak onu seçiyoruz. Bakın el çıkıyor ya da 3 tanesini seçeyim. El çıkıyor bakın, hop hareket ettirebiliyorum. Ya da şu son 2 tane sütunu ben başka bir yere taşımak istiyorum. Bakın hareket ettirebiliyorum direkt. Peki ben hücrelerde bir şekilde hareket ettim. Kısa yollarla ve taşımalar yaptım. Peki ben satır ve sütun arkadaşlar nasıl ekleyeceğim? Yani diyelim ki şu veri yığınına gelelim. Ben 23 ve 24. yani 22-10-2023 ve 23-10-2023 yazan şu iki tarih arasında bir tane veri eklemem gerekti benim bu veriyi girdikten sonra. Ne yapacağım? Buraya bir satır eklemem gerekecek. Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Nereye eklemek istiyorsam ondan bir sonraki satırı seçmem lazım öncelikle. Yani 24. satırı. Seçiyorum ve sağ tıklıyorum. Bakın hemen bana zaten ekle diye seçeneklerde çıkıyor. Ekliyorum. Hemen ekledi ve bu sütunda da aynı şekilde geçerli arkadaşlar. Ben diyelim ki C ve D arasında bir sütun eklemek istiyorum. Ne yapıyorum? D sütununu seçiyorum. Yani bir sonrakini sağ tıklıyorum ve insert diyorum. Yani ekle diyorum. Peki ben 10 tane satır ya da sütun ekleyeceksem bunları tek tek mi böyle her seferinde sağ tıklayıp ekle mi diyeceğim? Hayır arkadaşlar. Kaç tane satır ya da sütun eklemek istiyorsam o kadar satır ya da sütunu seçiyorum. Atıyorum 3 tane ve sağ tıklıyorum, insert diyorum. Bakın ne yaptı bana? 3 tane seçtiğim için 3 tane sütun ekledi. Satırda da aynı mantık geçerli. Peki ben bunları nasıl sileceğim? Aynı şekilde neyi silmek istiyorsam o satır ya da sütunu harflerden ya da sayılardan seçiyorum mouse'la. Sağ tıklıyorum. Zaten insert'ün de hemen altında yani eklenin hemen altında delete yani sil var. Sile basıyorum, gitti. Aynı şey satır için de geçerli. Tıklıyorum, sağa basıyorum, delete diyorum. Sildi. Peki arkadaşlar bizim sayfalarla ilgili özellikleri anlattığımız videoda bir işlem yapmıştık. Sayfada sağ tıklayıp hide dersek yani gizle dersek bu sayfayı gizleyebiliyorduk arkadaşlar. Bu işlem yani bu mantık aynı şekilde satırlarda ve sütunlarda da geçerli. Yani yaklaşım olarak da aynı mantıkla. Aslında diyelim ki ben şöyle şu 3 satıra belli başlı veriler yazdım. Yukarıda bununla ilgili o verileri kullanarak grafikler bir şeyler yaptım ve bunu birine sunacağım ve istiyorum ki ben buradaki verileri kimse görmesin. Zaten grafiklerde gözüküyor. Ne yapabilirim arkadaşlar? Bunu gizlemek isteyebilirim. Bunun için ne yapacağız? Aynı şekilde hangi satırı ya da sütunu ya da sütunları gizlemek istiyorsak onu seçeceğiz. Sağ tıklayacağız. Zaten seçeneklerde bakın hide diye yani gizle diye bir seçenek çıkacak. Tıklıyorum. Bakın gizledi. Ve ben bunun gizli olduğunu bu dosyayı ilk defa açıyorsam ve bilmiyorsam nasıl anlayabilirim? Bakın farkındaysanız satırlar birer birer birden başlayarak artarak gidiyor. Öncelikle 28'den sonra 32 gelmiş ve bunların ikisinin arasında böyle yeşil bir tane çizgi var. Bu demek oluyor ki burada satırlar gizlenmiş. Peki ben bunu nasıl açacağım? 28 ve 32 yani bir önceki ve bir sonraki satırı seçeceğim. Sağ tıklayacağım. Unhide diyeceğim. Yani göster diyeceğim. Bakın geri geldi. Bunu aynı şekilde kısa yolla nasıl yapabilirim arkadaşlar? Gizleme işlemini satır için seçiyorum. Bakın yine aynı şekilde sağ tıklayıp hide diyecekmişim gibi. Ve CTRL ile 9'a basıyorum. Hemen şuraya CTRL artı 9 satır gizleme diye not olarak da yazalım. Ve aynı şey sütun içinde CTRL 0 kullanarak yapacağız. Bakın sağ tıklıyorum yine göster diyorum. Peki sütunda nasıl bu işlem? Aynı şekilde geçerli. Neyi gizlemek istiyorsak sağ tıklayıp gizleye de basabiliriz ya da seçip CTRL 0'a basabiliriz. Bakın sütunu gizledim ve aynı mantıkla A, B, C, D, E diye gitmesi gerekiyorken C'den sonra G geliyor ve arada yeşil bir çizgi var. Bunu da göstermek için bir önceki ve bir sonraki sütunu seçiyorum. Sağ tıklıyorum ve unhide yani göster diyorum arkadaşlar. Aslında çok da basit ve ihtiyacımız olduğunda çokça kullanacağımız kısa yollar diyebilirim ve özellikler. Arkadaşlar şimdi bu videoluk aslında anlatacaklarım bu kadar. Özellikle şu CTRL ve yön tuşları ve Shift ile yön tuşları CTRL ile kullanarak seçme işlemi her zaman kullanacağımız kısa yollar. Ve bunu alışkanlık haline getirirseniz de mutlaka hız kazanacaksınızdır. Bunu da dipnot olarak eklemiş olayım. Dolayısıyla şimdilik görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ediyorum.